gutigara bada soro botrengето bomo gusina bigo biyabu gochamo no mugusi mubunge bwe constituency ya Bobasi omoheshimiwa Innocent Obiri nigo bigabero yo bwanko igagwe sokya na korotota obuyebu gochamo ase faida yo mugusi ese kikatolire tibosi wabachole banene bo mwaka o 2027 chika kwigo muri kwito Isaiah Maobe aumerana no mheshimiwa Innocent Obiri na gutwariganira roboti rokobwatia ne ikiyemo magega y'abacumbe bari bacole kuri asoro ngoro gusi komera naso mucyo Nairobi nabo igo kukwanira omubu mugusiri tukoria rero umucumbo Bobasi umusike Innocent Obiri nigeso kirina gukwanira egeikarekyo baikaransta sate biruna niko getali buna abantu abange bakwana kurende niko kyalengete koleta abaraya bacole kuri asoro ngoro gusi una korosia eliogi elimo lyo mugusi tuwale kugamba ngana kitokora tuwale common approach ekaro tukuligia magendero gujabusi ikina kia alingi number 1 but also ekaro mangana abere gusi we take common stand twagamba twatike common stand Obiri ni gamentre buna ugocho kwa moni ugocho konya ababunge gusira na hase cinjira oegera kwenekia ngango ikirani bale hamaganio y'abantu bagusi na inde twabwaterana no na samagendero mujumbo itobwate kuganikonde constituency yaye twagenda twezi twamubwate chinga kichi chihobiri ni gatebiri mnaho gochamo kwa baraya bo bachore kurwase county ya Nyamirane county ya Kisii nekimanyiririo gyo gochotaka kubwatania abaguzi bonsi una enchira ya moyo gokwana eserio gyelimo nane muno asamangana ali alengete abaguzi ane ase serikali enene for now tuanze tena babunge bali bachorije onye togo jugo ogenda kuchia sava abale ngora bakoro that is later kende gions project and gions we can se kuru mwanzo tuanze kurwa unity y'abajumbe bali bachorije bomenga ase ensemo yaye yo kabeire omo MCA otabaka Daniel Apepo era nigaene kiringa ho mugusina alirete kuligererie gento kiraleta abantu bonsi amo na kuboria nga abachumbabu baligie gente kyo asobwango egera abagusi ochamo ibare kurigie gente kemo egotoleta amo onyenge siasa baligie mangana siasa onye na mangana y'uchumi baligie mangana y'uchumi nonyina boigo musika Pepo ni gatebringa chinkuma chieganga yogo chikoligie kero kyo borai gwense kyo yokabeire mu minister omusike Fred Matiang'i niko kire egente kia kirasa koleto mugusiamo ngonye bono ogochiko bwatiswa asobo ikirano egento ndo cheke mo kirasa gotoleta ne ekirenga kyo mwana ito usi okoro Fred Matiang'i tarata tebweka akina otoroche se byombo bya bali bibona batebana natagete kubori chukura cy'umugusi cyo kurugusira akini kya Kenya hasa kubori kirugo kyo president no twale kuira mo na into tebana ege ko bakebe kure ito na into tego soka une cyaba ko kitego soka cyaba kitego soka ase ensemo yende omusike Innocent Obiri ni gaboliriye serikali kuligereria burungi na gokorera abakenya bonsi emirimo gwanchiriri gotayo ase nginjo abakenya bonsi niko babwate oboene bwabo gokorerwa amagendero gwanchiriri gotayo serikali uikebe manyangane serikali ya bali bayakirite chikura na bataye yakirite bali bako ye support na bali ko ye support jeno mujumbo basi tindiko sabo bali bako support boka no yongo sabo abantu bonke Obiri nonya na boigo nigo atebiri buna serikali nigetara imukiye bitambukero bisaine egera gutanga uwochererwa na boigo gwokobora kwa bantu egenta atebiri buna nigo kiabeire geko iremeri bona sense ya Kenya na boigo gatebia serikali igo kore mirimo yabo boikeranu na boigo gutanga kunererigwa kwa bantu ekero umuntu akoba abducted yosira kinigente kibisana serikali negwenete manyi nere bwata abasikali nere bwata intelligence egwenete go find out nga abantu abako ba abducted nkaiba gukya yalija yato amachi that is what they owe us as a government ikolpoteri yegataseni kiagatembe kuruiga ase bunge ya Bobasi gotoka imeye county ya Kisii Elietariane Isaiah Maobe